Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International in Pathian bia kan i hrawmnak kan peh zulh thluahmah hna lai i caan kan pek khawh tiang le tuzaan ah thawngṭha i hrawmṭi dingah ka duhmi hi Mathai dal 33nak hi a dihlak in ka ti la maw Mathai dal 33nak chung i chimmi kha kan i ruah hna lai i caang hra in ka rel lai. A zultu hna kha a sinah cun an hung kal i bia na chimh hna tikah zeicahdah bianabia na hman an ti. Annih cu a leh hna i vancung pennak kong biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang. Sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo. Zeicahtiah a ngeimi cu hawi hlei vonh awk a ngeih tiangin chapchih a si lai i a ngei lomi cu a ngeih hnihchun te hmanh kha lakpiak a si lai. Vancung pennak biathli ti kha kan tlangtar si lai i vancung pennak biathli le Mathai dal 33nak hi vancung pennak Jesuh nih tahchunhnak a chimmi a tam cem a hleice tein vancung pennak kong a chimmi tampi lakah hin Mathai dal 33 ah hin dal 33 chung bak ah hin vancung pennak biathli le a tahchunhnak kha tam ngaingai a chim i cute cu vancung pennak hi biathli a si caah cute cu hngalhnak tawhfung kha nannih cu pek nan si cang ti a timi te kha mi zei bantuk sin ah dah vancung pennak biathli cu Pathian hin a pek ti kha Pathian bochan in kan i hrawm ding si seh law. Mathai dal 33 hi caang khat in caang kua tiang ah khan thlaici vorhtu bianabia in a chim i tahchunhnak bak in a chim tikah hin le hihi zei ruangah dah tahchunhnak in a chim timi te kha tlawmpal te van fianter ta ka duh i tahchunhnak an timi bia tahchunhnak a mirang in a va si zongah Kawl in a va si zongah tahchunhnak nih khin zei khi dah a va sawh duh tawn tiah cun chim duhmi taktak kha thuh si. Chim duhmi taktak kha direct in chim si loin thuh si. Le cu an thuhmi kha hngalhfian khawhnak hnga ding ca tu ah khan tuanbia ti bantuk maw nifatin kan ton cuahmahmi thil ti bantuk maw kha he tiah chim si. Mah kha tuanbia an chimmi kha a sullam an va hngalh te tikah khin an vai i fian te tik tu ah khin hika lei thuhmi thil tu kha pek an si tawn an i fiang tawn. Le cucu ka van chim lai i thil kan timi paohpaoh hi kan hngalhfian taktak hlan ah cun kan ta a si kho lo i kan hngalhfian taktak hlan ah cun a sining ding tak in kan hmang thiam tawn lo. Le cucu Jesuh zong nih vancung pennak hi biathli ti a ti caah pakhatnak te ah biathli a si caah khan ah mikip nih hin hngalh khawh a si lo ti te kan fian hau. Le zapi nih kan hei hngalh khawh ah khi cun biathli a si ti lo tinak si. Le zapi nih hngalh khawh lomi thuhmi thil le a thukmi thil va hngalh khawh tu khi biathli hngal kan timi si caah cu biathli si caah kha cun rel lai i dal 33 caang khatnak ah cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh cu inn cun a chuak i rili kam ah khan a va kal i a ṭhu i a cawnpiak hna. A he a helhumtu cu an tam tuk caah lawng chungah a lut i a ṭhu. Mizapi cu rili kam ah khan an dir. Thil tampi a cawnpiak hna i cu cawnpiaknak caah cun tahchunhnak bia a hman hna kha. Tu ka chim bantukin Jesuh nih vancung pennak kong kha a chimh hna tikah hlangfang tein direct bak in fiang lakin chim hmasa loin tahchunhnak tampi hmang khan mi kha a cawnpiak hna a ti. Ai thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu ai thawh. Lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhri ah an tla i cu hna cu va nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmnak tlawmte lawng a umnak lungtamnak hmun ah an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a kheuh zau. Ni a hung chuak i thlaikheu hme tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui a ti. Cun Jesuh nih cun hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah a ti hna kha. Letu ka chim bantukin Jesuh nih vancung pennak biathli kha a thuh tikah thlaici vorhtu bianabia in a van chim tikah a chim khawh bakin thlarau hna kan ti lai maw, cu biathli hngalh khawhnak theihnak hna a neimi cun thei ko law, hngal ko law tiah a ti hna tikah cu biathli sullam cu an hngal tawn lo. Le hlangfang ten a chim lo caah khan thuhmi rothil a si caah an hngal lo i lamkaltu hna zong nih hin belh bianabia a chim ah maw, thlaici vorhtu bianabia a chim ah maw, sur bianabia a chim ah maw, a chimmi a chim duhnak kha an hngal tawn lo i mipi zong nih an hngal lo i a zultu hna 12 zong nih khan an hngal ve hlei tawn lo i mipi a cawnpiak dih hna hnu i fianrial i anmah lawng an um caan ah khin Bawipa, zei ruang dah na cawnpiak hna tikah hin hlangfang tein vancung pennak kong hi chim ko loin zei ruang ah dah tahchunhnak phunkip in na chim tawn tiah bia an hal i Jesuh nih zei ruangah ti a hal ve hna tikah an lehmi cu na cawnpiakmi hna, na chimhmi hna nih hin an hngal lo e, an i fiang lo e tiah an ti. Le Jesuh nih a ti ve mi hna cu cuti a si ahcun ti anni cu tahchunhnak in ka chim hna i an i fiang lo va si kaw ti, nannih nih teh nan i fiang ve maw tiah a ti i an i fiang ve hlei lo. Kan i fiang ve hlei lo ee an ti. Jesuh nih a ti tawnmi hna cu mi zapi nakin fimnak nan nei deuh lo hi teh a ti tawn. Le cu caah cun biathli a simi kha cu an hngalh ve lo caah chimtu an hau i hihi a si tiah hrilhfiahtu an hau i cucaah cun biathli hi a hau nih dah a hngalh tawn te cun pakhatnak ah biathli a hngaltu pa nih a chimhmi hna nih khan an hngalh tawn. Le cuti a si ahcun vancung pennak biathli tawh on khawhnak tawhfung hi Jesuh ah va si kaw aho nih dah cu biathli cu a hngalh lai ti kha Jesuh nih khan a fianter ṭhan i cang hranak ah a zultu hna kha a sinah cun an hung kal i ti bia na chim hna tikah zeicahdah bianabia na hman an ti. Annih cu a leh hna i vancung pennak kong biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang, sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo. Zeicahtiah a ngeimi cu hawi hlei vot awk a ngeih tiangin chapchih a si lai i a ngei lomi cu a ngeihmi hnihchun te hmanh kha lakpiak a si lai ti. Le Jesuh nih zei ruangah dah tahchunhnak in ka chim i vancung pennak biathli kha tahchunhnak lawngin an sinah hin ka chim tiah cun a ti. Minung thong nga nih an si ah, minung thong sarih nih an si ah, ti cawk lo minung nih Jesuh sinah an rat i ka sin ah an rat i an hung ka kawl tikah hin a ti cu. Vancung in ka van kenmi vancung pennak biathli taktak kha hngalh an duh caah an ka kawlmi si lo ee a ti. Nihin ah changreu a karhter i khim tein a dangh hna caah a thaichun cu an kawl colh ko hi. Changreu a karhter i khim te an ei bak khan mi zapi nih khan zeidah an duh tiah cun siangpahrang ṭuan dingah Jesuh kha an duh cang. Zei ruangah dah Jesuh cu siangpahrang ṭuan dingah cun an duh tiah cun changreu kha khim tein a dangh hna caah rian ṭuan hau loin mangṭam a tlung caan zongah changreu a karhter khotu Jesuh kha an siangpahrang a si ahcun Changreu cu a karhter luaimai lai i rian ṭuan loin free tein man lo tein thaba lo tein rian ṭuan hau lo tein kan paw a khim lai ee ti an ruah caah van in a van kenmi vancung pennak biathli hngalh duh ah si loin an pawkhimnak ding ca le anmah an i nuamhnak ding ca lawngah Jesuh kha an duh caah Jesuh nih zeitluk in dah vancung pennak biathli kha an duh i a sunlawi zia an hngal i zeitluk in dah theih duhnak lungthin an neih ti kha a hngalh caah theih duhnak lungthin a nei lomi hna sinah khan phuan ai tim lo i Cucaah zei a ti tiah cun zei ruangah dah annih pawl sinah bia ka chim tikah hin ti zei ruangah dah tahchunhnak lawngte ka hman tiah cun ti vancung pennak biathli cu hngalh an duh ngaingai lo caah a sunlawi zia zong an hngalh lo caah ti bak ko he a sunlawi zia zong an hngalh lo caah a duh zong an duh lo i a duh ve lomi kha van hek lengmang rai zong va si hlah ti. Cun van in ka van kenmi vancung pennak le vulei pawkhimnak changreu kha cuai an thlai tikah vancung pennak biathli sunlawi ziang hngalh lo cang ahcun changreu le pawkhimnak lawng kha an duh caah van in ka van kenmi vancung pennak biathli a sunlawi zia hngal in co co kho dingin nei kho dingin zeihmanh kaltakmi an nei lo i a man zong pek an i tim lo i duhnak zong an neih lo caah an hmai ah khin tahchunhnak chim lo in ti direct bak khin an hmai zong ah khin va hung in va chia si law ti zei he dah ai khah lai tiah cun vokpi mai i sui lungvar chiah bantuk a va si ko lai caah sunlawi zia theih lo hrat ahcun nawn cek lakah cun pei a va lamh chih ko lai cu ti bak ko he le Jesuh nih a timi cu annih sinah cun ti bianabia in chim a si i thu a si nain vancung pennak kong biathli hngalh khawhnak cu nannih cu pek nan si cang a ti. Hi hna cu pek an si lo. Asinain nannih cu pek nan si. Zei ruangah dah vancung pennak biathli cu a zultu hna kha a pek hna i a zultu hna sinah khan a hei chimh tiah cun Jesuh zultu kan timi hi disciple tiah a ti. Hi disciple timi hi a biafang hi a biahram zoh tikah biaknak ah hmanmi biafang si hmasa loin secular word tiah cun student tinak si Kawl an ka chim ahcun tapi kan ti lai cu. Cucaah cun Jesuh zultu hna khi tapi raw sanaba an hei ti i Jesuh i a tabe pawl ti khi si. Le student ti si i kan fian khawhnak hnga ding caah Jesuh i a siangngakchia hna ti si. Asiahcun Jesuh cu master ti an ti i Jesuh i a siangngakchia si caah Jesuh cu anmah a cawnpiaktu hna an master kha si. Le mipi sawhsawh le siangngakchia kan timi hi zeidah ai dang tiah cun mipi sawhsawh nih cun sayate sin in cawng saya hna sin in fimnak an ngah khawhnak hnga ding caah sianginn zong an kai lo sazate cawnpiaknak zong an hngal lo cu saya sinin fimnak co dingin a man zong an pe lo i mi sawsawh siangngakchia a si lomi le cawng saya kha pehtlaihnak an nei lo cu. Asinain siangngakchia nih cun sianginn a kaimi student nih cun a saya sinin pa mawhkhah sinin a cawnpiaktu sinin fimnak tampi biathli tampi fimnak tampi a co khawhnak hnga ding caah zeidah a pek tawn ti cun a man a pek a hau. A caan a pek i mi an i sawh sawhsawh lio ah ani cu sianginn ah a kai hau. Sianginn nih an chuahmi uniform ai hruk i a duhmi angki sawhsawh hruk loin sianginn nih an chuahmi uniform ai hruk i a caan a pek i sianginn a kai man ah tuition fee a pek i sianginn kai man a pek i mah cu hnu lawng ahcun man tampi a pek hnu ah siangah an sayapa sin in siangngakchia hna nih Fimnak an co tawnnak a ruang cu a man pei an pek cu a ti. Le Jesuh nih zei a ti ve tiah cun mizapi sinah cun vancung pennak biathli hngalh khawhnak tawhfung kha pek an si lo nain nannih sinah cun pek nan si a ti. Zei ruangah dah nannih sinah cun pek nan si tiah cun ti nannih nih cun a ti ka siangngakchia si dingin a man nan pek i nan nupi le nan kaltak nan inn nan lo nan kaltak i nan pawcawmnak tiang zong nan kal tak ti. Mathai hna nih hin cozah rianṭuan a khun usi musi nak a kal tak cu. Luke te hna hi thawngṭha chimnak ding caah hin an physical doctor sinak an hlawt cu. Cu bantukin pawcawmnak hna hlawt in nan ka zulh caah mi zapi sin ah cun ka thuh nain annih nih duhnak taktak an nei le a man zong an pek lo caah changreu kha va ei hna sehlaw a za ko ti. Nannih tu cu kaltakmi tampi man pek in ka sinah nan rat caah kan thuh kanh hna lai lo i midang nih an hngalh khawh lomi vancung pennak biathli kha nan sinah cun phuan a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah co duhnak lungthin a nei i hngal duhnak lungthin a neimi hna sinah cun chapchih lengmang a si lai i biathli kha tampi in pek chin lengmang a si lai i hngalh duhnak a nei ve lem lomi hna cu an hngalh cia te hmanh kha an theih cia te hmanh kha chuh an si lai e a ti. Unau, zumtu unau hna, thlarau lei ah zeitluk in dah na ṭhan ṭhan lo ding hi zei nih dah lai a rel ve ti cun thlarau kong zeitluk in dah hngalh na duh? Cu hngalhnak ding caah zeitluk in dah na caan na pek, a man na pek? A ngaingai te tiah cun mu Pathian kan dawt kan dawt kan timi hna hi Pathian na dawt taktak le dawt taktak lo, Pathian ka dawt taktak le dawt taktak lo hi tahnak a fawimi te pakhat te cu kan chim lai zei na si tiah cun minung nih hin zei bantuk dah hngalh kan duh bik tiah cun minung nih hngalh kan duh bik mi cu Theih na duh bikmi le hngalh na duh bikmi cu na dawtmi nu na dawtmi pa i a konglam a sining aan dawt ve nak kong Pathian kan dawt kan ti lengmang mi hi puanlang tein pakhat te ta na fung cu Pathian na dawt taktak ahcun Pathian kong zeitluk in dah theih na duh Cu theihnak dingah zeitluk in dah a caan na pek? Mah cu nih cun dawh lai a rel ve caah Jesuh nih annih tham nih cun a ti. Zapi zaran mi tam u mipi tham nih cun zeihmanh an kaltak cung lo. Ka sin i an rat hi chang ka karhtermi ei duh ah khuaruahhar ka tuahmi hmuh duh ah a si ko caah Siangpahrang ṭuan seh ti an ka duh zong hi an nunnak taktak ah bawinak la ding si loin an nunnak taktak uktu ding si loin an harsat caan le an rawlṭam caan ah khimnak rawl ka pe hna seh ti duh ahcun pei siangpahrang cu an hei ka ṭuanter timh ko cu. Cucaah an nih an ruahmi cu taksa eidin lawng a si caah a man an pek ve lo caah biathli taktak hngal dingin an i tlak lo ee ti ko he. Ule nau hna khamhnak cu Pathian velngeihnak laksawng si. Sihmanhsehlaw thuhmi rothil le vancung pennak biathli te hna hngal ve ding cun zeitluk in dah hngal duhnak lungthin na neih? Zeitluk in dah hngal duhnak lungthin ka neih? Zeitluk in dah a caan na pek? Zeitluk in dah na caan na pek? Cu nih cun dahawh zeitluk tam dah kan neih lai? Chapchih maw kan si lai? Kan neih cia te hmanh dah lakpiak kan si lai timi cu cu nih cun lai a rel e a ti. Caang 13nak Annih sinah bianabia ka hmannak cu hihi a si. A zoh cu an zoh len ko lai, sihmanhsehlaw an hmu kho lai lo. A ngaih cu an ngaih len ve ko, sihmanhsehlaw an thei kho lo. Cucaah cun profet Isaiah nih a rak chimmi kha an kong ah hin a tling. Zeitindah a ti tiah cun, a ngaih cu nan ngaih len ko lai, sihmanhsehlaw nan hngal lai lo. A zoh cu nan i zoh sek ko lai, sihmanhsehlaw nan hmu kho lai lo. Zeicahtiah cun Hi mi hna hi an lung a khong cang. An hna a pit i an mit kha an i chinh. Cuticun rak si hna hlah sehlaw cu an mit nih khua a hmuh hnga i an hna nih khua a theih hnga i an lung nih khua a hngalh ko hnga. Cun keimah lei ah an i mer hnga i ka damter ko hna hnga tiah Pathian nih a ti. Jesuh sinah a rami hna hi hnachet an si lo, mitcaw an si lo, holh kho lo an si lo, thluak in a chia le a ṭha thleidang kho lo an si lo. Sihmanhsehlaw taksa lei in an mit a caw lo, an hna chet lo, an holh a aa lo, an thluak a hmaan lo a si lo. Sihmanhsehlaw annih nih hngalh an duh cemmi cu vawlei thil, vawlei pawkhimnak le a lak in hmuhmi thil lawngte kha an tlaihchan. Mi tam u nih cun a lak i hmuhmi paoh hi an tlaihchan cu. Asinain a lak sawhsawh i hmuhmi thil ahcun rosung taktak le biathli hngalh khawhnak taktak cu ai tel lo cu a ti cu. Zei ruang ah dah Jesuh nih mi thong ah rawl a dangh hna nain mi thong ah a thim hna lo? Mi thong sarih rawl dangh ko hna lai, zei ruang dah a thim hna lo? 12 lawng pei thim ko hna cu. Zei ruangah tiah mi tam u nih cun a lak men i hmuhmi taksa miaknak hlawknak men kha an kawl tikah cu mi hna taktak nih cun vawlei pi hi an thleng lai lo i cu mi hna taktak nih cun vawlei cung khuaza ram kip ah hin vancung pennak biathli an aupi in an karhter lai lo ti kha a hngalh tuk. Cucaah Jesuh nih annih nih zeidah an hngalh? Hngalh an duhmi vawlei thil. Annih nih zeidah an hmuh? Hmuh an duhmi vawlei thil. Annih nih zeidah an ruah? Vawlei thil. Sihmanhsehlaw thlarau lei ahcun vancung pennak biathli hngalh khawhnak ding ahcun an hna cu a chet i an mit cu a caw i an thinlung cu a khong cang i Cucaah cun pei annih nih a sunlawi zia zong cu thlarau lei thil sunlawi zia zong cu an hngalh lo caah co kho dingin an tikcu caan siseh a man siseh pakhat hmanh an pek lo cu ti. Hleiruknak nannih tu cu nan van a va ṭha thiam dah nan mit nih a hmuh i nan hna nih a theih. Hihi philh hlah u, nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi a si tiah a ti hna. Jesuh nih a van ken chihmi vancung pennak biathli sunlawi zia hi Pathian nih kum caan saupi a rak thuh i Moses te hna chan ah a thlam in drama in a thlam a rak langhter i profet hna nih he tiah an rak aupi i drama in an rak piah i Isaiah nih fapa pakhat pek kan si. Kan ca ngakchia pakhat a chuak. A min ah khuaruahhar fim chimtu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa ti a chim i a pennak cu zungzal in a dong lai lo i daihnak siangpahrang dinnak siangpahrang a si lai i tiah a chim i muihnak chungah ummi hna kha ceunak chungah a luhpi hna lai. Sifakmi hna sinah thawngṭha chim awk le saltangmi hna sinah luatnak thawngṭha chim awk le Pathian mi a mi hna khamh cangnak hna kha phuan awk le Pathian he ai rem lomi Pathian ral a simi hna sinah remnak Jubilee dar tum awkah tiah he tiah prophet Isaiah zong nih a rak chim len i Israel mi Pathian mi tiah timi hna nih Cu Jesuh Khrih kong cu hna in an rak theih i hmuh lai an rak i ngei tuk i zeitik caan ah dah kan hmuh te lai ti an ruah lio ah a konglam a rak chim chungtu profet vialte hna le biakam hlun Pathian mi tiah kawhmi Israel mi hna hmanh nih hmu manh lo tein an rak thi. Profet, Biakam Hlun profet an dih hnu kum 400 a hong rauh hnu ah Isaiah nih ngakchia pakhat pek kan si ti a chim i a chim hnu kum 700 deng a hong phak hnu ah Pathian nih amah nih ai tinhmi caan biathli vialte phuan caan thumi thil vialte pho caan rak khuhmi vialte on caan amah Pathian nih ai tinhmi caan a hong phak bak cun Profet na chim chung bia bang thi kho lo Pathian cu thi kho minung ah i cang in nungak thiang chungah a hong chuak i Mary nih a van hrin tikah Isaiah te naman nih hmuh lai an rak i ngeih i hmuh an rak duh tuk nain an hmuh manh lomi kha dahawh Mathai in Johan ah an hmuh cu. Thumi kha on na si cang ca an hmuh cang. Biathli kha phuan a si lai cang ca an hngalh cang lai. Le Pathian biakammi mit bak in a hmu i lawmhnak bia Pathian sinah a chim manh tu hi hmu manh lomi tampi lakah Simeon si. Cucu Pathian thlarau nih Pathian nih a thimmi pa Pathian biathli vialte hunnak, phuannak, chimchungmi vialte tlinternak, Pathian saduhthah le lungthlitum vialte tlinnak biakam Messiah na hmuh hlan cu na thi lai lo ee tiah Pathian nih bia a kamh caah Jesuh biakinn chung i an luhpi tikah Simeon nih cun a hmuh i a kut tein a pom i a cawi tikah maw Pathian kai lawm tuk ee profet tampi hna le Pathian mi tampi hna le siangpahrang tampi hna nih hmuh an rak duh ngai nain hmu manh loin an thihmi kha kei na sal cu na mit in na hmuh lai tiah bia na rak ka kamh bantuk tein minung tampi nih an rak hmuh khawh lomi a konglam lawng an rak theihmi kha kei cu ka mit bakin na ka hmuhter caah kai lawm tiah Pathian sinah lawmhnak bia a chim. Cucaah vancung pennak biathli hi Genesis in Malakhi tiang nih a chimmi biathli a si. Hna lawng in an rak theih. Sihmanhsehlaw cu tlinternak Jesuh cu Mary nih Matthai in a van hrin i Johan tiang ah hin an pawng ah um cang taksa in an hmuh cang, an tongh cang, an zulh cang. A changreu karhtermi an ei. Sihmanhsehlaw amah an nei rih lo. Hi ka chim zungzal. Kannih cu hnai a thei men tu ding kan si lo cu. Nang le kei nih a changreu kartermi kan ei man lo cu. Taksa a paw ah kan it man lo. Khuaruahhar a tuahmi zong kan hmu man lo. Sihmanhsehlaw nang le kei cu vancung pennak biathli kha a theitu lawng si loin a neitu si dingah Pathian thimmi le kawhmi kan si. Pathian min thang si ko seh. Kha mah cu bak cun thlaici vorhtu bianabia sullam kha a fianter ko lai. Hleiriatnak. Cucaah hi bianabia sullam hi ngai tuah u ti. Lamhri i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si kha. Hna lawng i theih ṭung i sullam taktak a pemh lomi, a tlai lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu miṭhalo pa nih khan a chuah dih. Ngaih cu an van ngai ve. Lai holh bakin chimmi cu Lai pa nih a ngaih ve. Asinain a chimmi sullam kha ai fian hlan lo cu ka chim cang kha. Ai chimmi ngaingai kha a fian hlan lo paoh cu a tak in a nei kho lo cu. Ai hlawkpi kho lo cu. Zei he dah ka lawhter, zei he dah ka tahchunh tawn. Sianginn ah siangngakchia kan si i ca kan cawng. Ca kan cawng i mathematics tinchian kan cawnpiak i mati king an rak ti kan rak hawl tawn. Mati king y phit ba si x phit ba si ti rak si. Kan kawl i upama timi tahchunhnak tampi he kan sia te an rak kan chim i mah kha an kan chimhmi kha Kawl holh in kan chimh kan theih ko. Lai holh zong na kan chimh kan theih ko. Amah belte kha a kawl ning a sullam taktak kha kan i fian lo ahcun kan hna nih a theih ko nain kan cawn ko nain kan hna nih a theihmi le kan cawnmi nih khan kan i fian a sullam taktak kan hngalh lo tikah kanmah tein kan tuak tikah kan thiam ti lo cu. Cucaah cun kha kan cawnmi kha caminpuai kan phit tikah kan i kan hngalhfian ngaingai lo ahcun a ti. Kan hngalhfian ngaingai lo ahcun thinphannak in kan khat. Asilo sile a kan ti ning tein si loin mikhu hna an van hleh deuh tikah kan buai cang ko cu. Le hngalhfian kan timi a biapi taktak mi si. Hngalhfiannak nih hin zeidah a chuahpi ti ahcun ralṭhatnak a chuahpi ti. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah Paul hi amah nih a aupimi a chimmi thawngṭha kong ah hin zei ruangah dah Paul hi a ral a ṭhat tuk ti ahcun a hngalhfian cu. A chimmi thawngṭha kha dawh hngalhfian cu. Khamhnak kong a chimmi a hngalhfian, thinu thawhṭhannak kong a chimmi a hngalhfian, Jesuh rat ṭhannak ding kong a chimmi a hngalhfian, nawlbia le velngeihnak kong a hngalhfian caah cu hngalhfiannak nih cun ṭihnak kan timi lungawṭawm in umnak khin a kan luatter. A kan luatter bak cu. Zei he dah ai law tiah cun Motor a si ah, motorcycle a si ah, kan nih cun kan van tawk le tawh kan van on bak le kan van start le phuk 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 engine a nung. Hi ti van ti van tuah ahcun a engine a nung ti tiang cu kan theih cu. Kan hei mong ve ko cu. Sihmanhsehlaw khawika in dah zei paih hin dah aircon a rat i zei paih hin dah engine lei a si i pakhat hmanh Well a kan theih ti lo tikah kan van tawi kan tawi a nun khawh ti lo ahcun ee a rawk kan ti ko. Mah hi te van tawi a nung lai le mah hi le mah hi ai pehtlai le timi kha pakhat hmanh kan hngalhfian lo caah khual kan tlawn ah a ruak sual la maw pakhat khat a si sual la maw ti thinphannak he peng kan um. Sihmanhsehlaw motor tu a thiammi hna le aw engine kal um ning a theimi hna le wire line kal ning a theimi hna le battery u rian ṭuan ning kal ning a theimi hna nih cun hiti kan van ti tikah a nung ti lawng si lo cu a mong lawng si lo in a rawh caan hmanh ah zei ruangah dah si khoika zawn dah si ti an hngalh ahcun cu an hngalh fiannak nih cun mah khan ralṭhatnak a chuahpi hna i lam ah pakhat khat a va si zongah mah tein remh khawhnak an nei. Cucu ai dannak si. Vancung pennak biathli nih ah hin hngalh duhnak le theih duhnak a nei taktak mi cu ti chapchih lengmang an si ko lai e ti bak ko cu. Tahchunhnak ah atu ah hin phone san si kan i tlaih cio i phone pakhat kan man mi ah khin system sawm um hei ti ko si. Asinain zapi zaran nih Facebook kan hei hman. YouTube kan hei zoh. Viber na kan hei hman. A cu hrawnghrang cu kan hei hman ko cu mu. Le upa hna nih hin tahchunhnak ah ke pei hei ti bantuk maw zei maw bank a khong he tuai hei ti bantuk maw a zei zei pawl khi zei ruangah dah upa lei nih khin kan thiam ti lo tiah cun ah ka hngal kho bal lai lo an ti. Cawn duhnak thinlung le thiam duhnak an nei ti lo le a phone te hei chawnh khawh ko i Facebook te hei khawh ko ahcun a zan ti ko cu. Zei ruangah dah kan fale hna kum li kum nga an va si ah ngakchia hna nih khin upa tluk in phone an nei rih lo nain zei ruangah dah nu le pa nih kan chiahmi password te hna khi an theih lengmang? Thei duhnak dawh an neih cu. Kan fale nih kan phone dek hna hlah seh kan ti le password kan thlen le kan van tuah luklak a thli te an kan bih luklak le hngal duhnak an neih tuk tikah khin an theih colh lengmang ko cu. Cucaah cun vancung pennak kong ah Jesuh nih a rak theihmi cu hi ngakchia bantuk nan si lo ahcun a ti bak cu. Ngakchia cu zei an mit nih a hmuhmi, an hna nih a theihmi kha zei sullam dah a si ti kha hngalh duhnak an nei i cucaah cu dawh ngakchia cu an biahal a pan tuk cu. Cucaah ngakchia nih hin phone te hna hi khuaruahhar si duh. Kanmah nak hmanh in kan fale hna nih atu hin kan thiam lo in thiam viar cang cu. Ram ṭha i a ummi ka chim lo, Kawlram i ummi hmanh nih Zei ruangah dah ngakchia nih cun an thiam lengmang? Zeitindah a um, zeitindah a kal tikah hngalh duhnak an neih tikah cu hngalh duhnak an neihnak nih cun a hngalhter chin lengmang hna, a chap chin lengmang hna ti. Cucaah vancung pennak biathli zong hi Hngalh duhnak a nei taktakmi, caan a pemi, man a pe huammi hna sinah cun Jesuh nih kan thuh kanh hna la lo i midang sinah thuh kanhmi hna kha nannih sinah cun phuan a si lai i a ngeimi cu a hleivonh tiangin midang ca tiangah luang kho dingin chapchih an si lai. Pathian min thangṭhat si seh. Cuticun dawhaw hngalh duhnak na neih ahcun Pathian a biathli kha aan chap chin lengmang lai i midang tiang a va chap khotu le a va cawnpiak khotu tiang si ding pek nan si lai e tiah Jesuh nih bia kan kamh cu. Pathian min thangṭhat siseh. Minung sinak in phundang ah ka ruah piak lo tein kan Lairam evangelist Pathian rianṭuantu pastor te hna zong hi zei ruangah dah saupi kan thlum al lo i zei ruangah dah saupi Pathian a kan hman tawn lo tiah cun hngalh duhnak cawn duhnak lungthin kan neihnak a tlawm tuk tikah A hlan ah biachim a thiam bak, Pathian nih a hman bak timi zong kha tlawmpal a van um cun kan ṭhang ti lo. Kanmah kha kan i update ti lo. Tulio holh kan chim ahcun. Thlarau lei zong ah kan i update lo. Pathian bia zong ah kan i update ti lo i sermon pakua hra chim cia le chim cia kan va pi peng tikah cun tlawmpal ahcun kan dai ko. A Pathian nih a rak hman lio ah cun rak hman ngai nain ti lengmang si. Zei ruangah dah tiah cun kanmah le kanmah kha hngalh duhnak Pathian biathli vancung pennak biathli hngalh duhnak ah kan hngalh duhnak a tlawm tuk tikah Pathian rianṭuantu tampi zong hi aw evangelist zong hi Crusade tuah le mah nih thawngṭha chim cu huam ngai nain tuah lo caan ah crusade kai hna kan huam lo cu. Mi thawngṭha chim ngaih hna kan i nautat cu. Atu bantuk caan online zong in ngaih khawh caan hna i thawngṭha bia zong ngai ve lem lo tlaihchan ve lem lomi na si ahcun Pathian ka dawt na ti lengmang mi hi na dawt taktak lo si kho men. Ka chim cakha zei ruangah minung kan i dawtnak a langhnak cu minung nih hngalh le theih kan duh cemmi cu kan dawtmi hna kong khi dawh si cu. Hmuh kan duh cemmi cu kan dawtmi hna khi dawh an si cu. Cu hngalh duhnak le theih duhnak tampi a neimi sinah cun tampi phuan a si ve ko lai. Pathian min thang si ko seh. Kha cangkulnak lungtamnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka i lungtho ngai in a cohlangmi kha a si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi an rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an i ngol zau. Hlinglak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawlei cung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chaw le va duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi bantuk kha an si. Cucaah zei ruangah dah vancung pennak vancung pennak thei thlarau thei hi pennak thei hi kanmah a tlai lo tiah cun vancung pennak thawngṭha biatak kan theih duhnak kha a tlawm tuk i Cikhat te cu kan van theih ahcun an cohlan ti. Zei ruah dah an cohlan tawn? Vulei thluachuah hmuh duh ah. Zei an ti? A pennak kha kawl hmasa la zeizong vialte chapchih na si lai tiah kan i cawnpiak caah. Pe lo Bawipa nih an pek ve lai tiah kan i cawnpiak caah. Na harsatnak na leinak na leiba vialte Jesuh nih an champiak khawh tiah kan ti. Thlarau lei leiba champiak sunlawinak in na taksa leiba, na taksa harsatnak, na taksa tluan lonak tluantertu ding men ah thawngṭha na theihmi kha a cu ti si ahcun harnak in luatnak, sifahnak in rumnak tiah thluachuah munak a si tiah kan i cawnpiak tuk caah cu kan theihmi nih cun taksa harnak in taksa leiba champiaktu dingah Jesuh kha vuk tiah van cohlan i amah belte harnak taktak nih a van den tikah zia Jesuh nih ka leiba ka champiak ne ṭung lo, harnak ka in peng ko ṭung, ka tluan ne ṭung lo timi caan a hong chuah tikah khan an rak theimi thawngṭha nih khan an chungah hram taktak a si lo caah a rawk ṭhan ee. Le pakhat tein mi min ka van chim lai i van ka ruat thiam u law. Painsu timi thawngṭha chimtu kha nan theih lai i phungki a lut ṭhan ti si caah khan amah he zong voikhat kan rak tuah ṭi bal i Anih nih Kawl holh in chimh hna i kei nih Lai holh in ka chimh hna i hika hin Ṭawngphila ah hin an rak kan sawm ṭi bal i le khakha atu ah hin phungki a lut ṭhan ti si caah min an kan hal lengmang mi cu siapa khamnak a tlau hnga maw hei ti bantuk kha an kan hal lengmang. Le cucu amah kong kha amah ka va thangchiat bia si lo tein kan bia kan fian khawhnak hnga ding ca ka van chim bia si. Le zei dah si tiah cun a biachim kha ngai u law atu zongah khin YouTube ah um ko lai, ngai u law zeitindah Khrihfa a rak si, zeitindah Khrihfa a rak i can timi te kha ka van chim ta lai i le amah zong nih testimony a chim pengmi cu aw Peter sia Peter kan timi nan theih ko i amah nih a rak chim i Zuzana zong a rak chim i mah khan Khrihfa ka cang ti kha si. Le nihin ni tiang zong a chimmi ka theih pengmi cu zei si tiah cun kan sipuai a rak tla tuk i zu ka rak dangh tawnmi he ti a rak ka zul pawl hmanh kha zu zu dinnak hmanh ah phaisa ka hal cang hna ti. Lanbe minung ka si lio ah Hi saya Peter he hin kan i tong i ti. Jesuh kong kha a ka chimh ti. Aw khate ka chim duhmi si. Jesuh kong kha a ka chimh tikah a ti cu. Zeitindah Jesuh kong cu a ka chimh tiah cun atu i na harsatnak, atu i na buainak, atu i na leiba na piahtana vialte hi Khrihfa Pathian a simi Jesuh hi zum law Jesuh nih an phisin piak khawh tiah a ka chimh caah ka leiba le ka piatana vialte a ka phisin piak khotu Pathian cu tiah Jesuh cu ka cohlan i tipil ka ing ti. Okha, ruat hmanh u. Jesuh nih kan sual leiba vailam i a kan thihpiaknak a thei lo cu. Thlarau khamh ka sinak ang le kai lawm tuk ti si lo cu. Vulei ka leiba ka harsatnak piatana a ka pi sin piak khotu a si ahcun ka ti le tipil ka ing a ti bak la kha. A si ahcun Jesuh cu zei ruang dah a zumh? A leibia a leiba piatna pi sin piaktu dingah. A harnak a buainak phisin piaktu dingah. Cu ca ka van chim duhmi cu zei? Vancung pennak biathli le khamnak thawngṭha biatak taktak nih khan an chungah hmunhma a khuar lo a ti kha bantuk hna kha. Hram a si cung lo a ti. Hram van si ding tiang tiang, thei van tlai ding tiang tiang in an chungah hram a si lo caah cun pei an i rawk ṭhan ko cu. Vancung pennak biathli vulei ṭha a tla taktakmi thlaici cu zeitik hmanh ah an i rawk bal ti lo ee. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha kong ah buai ding a um lo. Pathian dawtnak le vancung pennak biathli taktak an i fian caah Khrihfa an si ṭung lo. Kan nih nih Kawl Khrihfa van i cangmi paoh kha he tiah kan cawi kan thlir hna i phungki a rak si hei ti bantuk cu a rak si kan te le an chungah hram a si taktak lo ahcun a rawk ko lai. Kawl a si ma Lai a si ma rawk ko lai. PhD a si ma rawk ko lai. Asinain vancung pennak biathli a hngal taktakmi hna, hram a thla taktakmi hna cu kha ka van rel lai. 23nak. Cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 30 in an karh tiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kan peh ṭhan te lai i cuca vancung pennak biathli vawlei ṭha a thla a tlami si zeiti hna lawng in theih si loin theihmi sullam kha i fiang bak e cu vancung pennak tawfung a neitu Jesuh Khrih kha an chungah a nun i Genesis in Malakhi tiang hna theih si lo Matthai in Johan tiang mit in hmuh si lo nun bak ah a neih bakin Pentecost thlarau ai neih i vancung pennak biathli a co a hngal fiangtu taktak cu zeitik hmanh ah an rawk lo i a let za in an ṭhang i chap chin lengmang an si tawn e. Cu hngalh khawhnak cu aho sinah dah Pathian nih a pek lai? Theih duhnak, hngalh duhnak, co duhnak a nei taktakmi sinah a man a pe ngam vemi hna sinah Pathian nih cun chap dingah bia kamhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in kan kham kan tlanh ṭhan tu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian nih hngalhter a kan duhmi coter a kan duhmi biatak a kan hngalhter a kan coter hnu ah kan nun ah thei ṭha tlai khawhnak hnga ding caah biatak chungah kan hruai tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.